Bono ntaete mbate onye project nere bono ntaete kobashwa ase omogusii bwensiana. Onye project nere ya Simba intwe nabo tokonyebwata ne project ekorokwa Fred Okengo Matiang'i. Ntoigwanaine? Eh, eyio nero eproject yane. Konyetara ande nero. Lakini king'endete gotara, manya ng'a inche negavana ya Kisii. Emiaka nebere ekorete ki? Etigarete. Na onde obwate obote nere akore ki? Achiche. Lakini for the time being, eserekari eye togoakana ebango, tokonyora ribaga ase tokonyora ngoeta tore na Ruto tomwake nonya na engeta torete amari iga iga tokore ki? Tokore boigo. Mogwancha boigo? Gose bono motagete ng'a ngotenena iga iga morame kasongo? Fred kagotenena iga iga nere amorame kasongo? Nari toraisane ki emioyo y'abanto? Namoganeti? Ntagete ntebe ng'aki kende gionsi toranyora na kerokio President Ruto kakebwate iga iga, onye nkomoura ne chinguru na na bochancha bonde bwensi, geche gusii tiga gekore ki? Gechiche. Ntagete ntigere iga agwo ntebe ngokora Waziri karibu, naende iga iga lasima oche omanye ng'aki okobogoria egekabu kia abaibi. Kiabarogi, abamanyamesira, bonsi, naende bono aye obuya ng'a nokinerete gusii nomaete abanto aba bonsi. Igo you know how to navigate. Aiga kwarorire. Naende mbakobeka gusii. Mogwancha boigo? Tagete nkorere agwo pastor togokora, abanto abwo nabache igaa bonsi, abande mbare batagete baserwe iga iga oroche. Toigweti? Bono, rero nekanisa, egento ntagete nsabe, onye gwacha nonya eshilingi mia.